Fatih Mahallesi'ndeyiz. Sayın Başkanımızın mahallelerde düzenlemiş olduğu yaz sinema etkinliklerindeyiz. Bu vesileyle hem mahalle halkımız birbiriyle kaynaşıyor, sohbet ediyor. Hem belediye başkanımız vatandaşlarımızla yakından vatandaşların dertlerini dinliyor, sohbet ediyor. Mahallemizdeki hizmetlerimizi zaten belediye başkanımıza bildirdiğimiz zaman belediyemizin program dahilinde hepsi çok güzel bir şekilde olup gidiyor. Sayın Başkanımıza bu güzel etkinliklerden ve hem Isparta'mıza hem mahallemize yapmış olduğu hizmetlerden dolayı mahallem ve şahsım adına çok teşekkür ediyorum. Öncelikle sosyal aktife olarak Isparta'da böyle etkinlikleri, çocukları sevindirme ve aileleri bir arada buluşturmalarından dolayı Başkanım Şükrü Başdeğmen'e teşekkür ediyorum. Bu etkinlikte emeği geçen bütün personele de ayrıyetten teşekkür ediyorum. Çünkü burada baya bir emek sarf ediliyor. Herkese hakkı geçenlere çok teşekkür ederim. Çok güzel, destekliyorum. Sağ olsun belediye başkanımız. Çocuklarımıza bir aktivite, her devamını bekleriz inşallah. Zaten başımız üstte yeri var. Teşekkür ederiz başkanımıza yani. Şükür Başkanı biz eskiden severiz. Yani başkanımız bir numara. Hizmetlerini de beğeniyoruz. Belediye başkanımdan memnunum. Çok güzel bir şey. Özellikle çocuklar için yeğenim çok mutlu oldu. Yani haliyle biz de çok mutlu olduk. Yani iş telaşının arasında güzel bir şey. Teşekkür ediyoruz belediyemize. Yani güzel bir etkinlik, teşekkür ederiz. Valla çok teşekkür ediyoruz belediye başkanımıza. Belediye başkanımıza çok teşekkür ederim. Etkinlik çok güzel oldu. Çok memnunuz. Şükrü Başkanımıza çok teşekkür ederiz. Yani güzel olmuş. Teşekkürler belediyemize. Belediye